Хьалдеш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамар дезал тӀа веннигара, Къуръан дешар. БӀарахьажар, бӀарахьажар, ладувгӀар, ладувгӀар, багаръяьнна хьана дегӀа даьнна, хьасара хӀукъ бахьан долаш, мел болаш ба еш, Ӏамал баьрта, Дала ма болаш ба, мел болаш Дала балар тара, Даьла салам, Даьла Элча Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цар эсбаьрта вехаш, Даьла хьажий, цар зӀамига Ахьмад бахьан долаш, шоай овлияаш, тӀарикъат деш ба. Даьла салам, Даьла Элча Мухьаммад пайхамар, ва устаз Ӏийса, Даьла хьажий, дакъа луш, баллаш, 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 Даьла ший доккха. Амин. الحمد لله. إنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب السلام عليكم. السلام عليكم. وعلينا وعليكم السلام. السلام عليكم. السلام عليكم.